Yn y fideo yma, wnawn ni ddangos sut i amcamgyfrif cymydr data wedi'i grwpio. A gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma, lle mae gennym ni ddata sy'n dangos sawl gwaith mae dysgwyr dosbarth 9 wedi bod i'r sinema yn ystod y 12 mis diwethaf. Felly, dyn ni'n gweld fod yna 15 person wedi bod i'r sinema rhwng 10 gwaith a 4 gwaith. Mae yna 4 person wedi bod yn gweld ffilm rhwng 5 a 9 weithiau. A mae yna 1 person lwcus wedi bod sawl gwaith rhwng 15 ac 19 gwaith. Nawr, y broblem efo data wedi grwpio ydy, fedrwn ni ddim cyfrifo'r cymydr yn union gywir, gafon ni ddim yn gwybod y data yn union gywir. Hynny ydy, yr 1 person fan hyn sydd wedi bod i'r sinema rhwng 15 ac 19 o weithiau, wel yn union sawl gwaith, dyn ni ddim yn gwybod. So'n gallu bod yn 15, ond so hefyd yn gallu bod yn 16, 17, 18 neu 19. Heb wybod, fedrwn ni ddim gweithio allan y cymydr yn union gywir. Ac felly, be dyn ni'n neud? Dyn ni'n defnyddio canolbwynt bob grŵp, neu bob dosbarth, i helpu ni amcamgyfrif y cymydr. Y grwpio neu dosbarthiadau ydy hein yn hyn, ac i gyfrifo canolbwynt bob grŵp, dyn ni'n adio'r ddau rif sy'n ffurfio'r grŵp, fan hyn dim y 4, adio hyn i gael 4, a dyn ni'n haneri. Felly fan hyn haneri 4 i gael 2. 5 adio 9 yn 14, haneri i gael 7. 10 ac 14 yn 24, haneri i gael 12, a mae 15 adio 19 yn 34, haneri i gael 17. Hefyd, efallai dyn ni sylwi fod yr rhifau yn y grwpio yn fyny fesul 5, ac felly mae'r canolbwynt hefyd yn mynd i fyny fesul 5. A dyn ni'n defnyddio'r canolbwynt yma ron i gynrychioli y data. Felly'r 1 person fan hyn, sydd wedi bod i'r sinema rhwng 15 ac 19 o weithiau, wel, dyn ni'n deud wan fod y person yma wedi bod 17 gwaith. Trwy defnyddio'r rhif yn y canol, dyma di'r ffordd fwyaf teg o gynrychioli y data. A nawr, dyn ni'n defnyddio'r dull nath ni weld yn y fideo gynt ar gyfrifo'r cymydr o dabl mwyn mynd ymlaen a ffeindio amcamgyfrif ar gyfer y cymydr. Felly, dyn ni'n defnyddio'r canolbwynt fan hyn ac yn luosi fy framylder. Dyn ni'n creu colwm newydd o'r enw lluosi. 2 lluosi 15, felly un yr rhes gyntaf, mae hynna'n 30. 7 lluosi 4 yn 28. Mae 12 lluosi 3 yn 36, a mae 17 lluosi 1 yn 17. Nesaf, dyn ni'n cyfrifo faint o bobl sydd gen ni, so 15, 19, 22, 23 fan hyn, a mae'r ni hefyd adio'r golwm lluosi. Yr unedau, dim 8, 14, 21, dyn y degau 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Wedyn, dyn ni bron yn yna i gyfrifo'r amcamgyfrif. O'r cymydr. Be dyn ni'n neud? Dyn ni'n cychwyn hefo'r cyfanswm y golwm lluosi, a dyn ni'n rhannu efo cyfanswm y golwm ymylder. Felly, cyfanswm yr eitemau data i gyd, neu amcamgyfrif o gyfanswm yr eitemau data i gyd, rhannu fo'r nifer o eitemau data. Nawr fan hyn, na i ddefnyddio cyfrifiannell i rannu fo 23, 111 rhannu fo 23. Dwi angen talgrynu fan hyn, felly na i wneud hynny i ddau ledegol, 4.83 i ddau ledegol. Felly, ar y gyfartaledd, mae dysgwyr 9 wedi bod i'r sinema o gwmpas 4.83 gwaith yr un. Felly, os ni'n talgrynu hwnna i'r rhif cyfan agosaf, os yma'n 5 gwaith ar gyfartaledd. Nawr, ydy hefyd defnyddio yr un tabl fan hyn i amcamgyfrif yr amrediad. Oherwydd, mae gen i'r un broblem efo gweithio allan ar ymrediad yn union gywir, dydw i ddim yn gwybod yn union be ydy'r rhif uchaf, sy'n gallu bod yn 15, os hefyd gallu bod yn 19. Er fe yna 15 person wedi bod i'r sinema rhwng 10 a 4 weithiau, heb y data greiddiol, dydw i ddim yn gwybod be ydy'r rhif isaf fan hyn. Sy'n gallu bod yn 10, ond sy'n hefyd yn gallu bod yn 4, dyn ni ddim yn gwybod. Yr amcamgyfrif ar amrediad, dyn ni hefyd yn defnyddio'r canolbwyntio fan hyn. Dyn ni'n defnyddio'r canolbwynt mwyaf a canolbwynt lleiaf, a dyn ni'n ffeindio'r gwahaniaeth rhwng hynna. So ar amrediad, cofiwch ydy'r rhif mwyaf yn y data, tynnu'r rhif lleiaf. Dyn ni'n defnyddio'r canolbwyntio fan hyn i gynrychioli y data. Y gwahaniaeth fan hyn ydy 15, ac felly'n amcamgyfrif ni ar gyfer amrediad ydy 15 ymweliad â'r sinema.
I orffan, dyma chi ymarfer i chi geisio rwan. Data di-dord i hwn yn lle'r data ar wahanol, dyn ni wedi bod yn defnyddio yn y fideo yma. Ond dyna ddim ots, yr un ydy'r dull, a gyfer y rhes gyntaf yr enghraifft, lle mae'r hyd galwad ffôn rhwng 0 a 5 munud, y canolbwynt fan hyn, dyn adio'r rhifa sy'n ffurfio'r dosbarth, 0 adio 5, a dyn yn haneri gael 2.5. Felly'r canolbwynt gyntaf, fasa 2.5. Fel arall, mae'r dull union rhyw fath, ceisiwch weithio allan amcamgyfrif ar gyfer cymydr ac amrediad y data yma. Ac yna, pan ydych chi wedi gwneud hyn, gwiriwch eich atebion efo beth sydd wedi ymddangos ar y sgrin rwan. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.